La leterature furlane e tache ae fin dal 1300. La prime poesie in assolût e je di atribuî al nodâr di Cividât Antonio Porenzoni, Piruç mio doç inculurît. Ripuartade sul daûr di un at notarîl dal 1380, la balade, scrite par cividin antîc e cu la carateristiche jessude in o dal feminin, e je un esempli cult di liriche cortese. Il Cuatricent al è cidin par ce che al rivuarde lis provis leterariis, par vie des distruzions causadis dai venezians e dal passaç de Patrie dal Friûl sot dal dominadôr venit. Il Cinccent al vierç invezit problemis gnûfs. In particolâr, il Friûl si cjate a vê une lenghe rivâl inmò plui potente dal venezian, il toscano illustre. Cun dut achel, la produzion leterarie dal Cinccent e cjape dentri une varietât grande di tescj, prodots intune sorte di societât leterarie primitive, incentrade ator de citât di Udin. Curiôs notâ che i autôrs a doprin une varietât furlane centrâl, ancje se a rivin di parts dal Friûl margjinâls rispiet a Udin. Fra i plui impuartants o ricuardìn il nodâr di Vençon Nicolau Morlupin, Jaroni Sini di San Denêl, Jaroni Blancon di Tumieç, Josef Strassolt di Gurize e Zuan Batiste Donât di Puart. Al è innomenât il poemut di Morlupin in difese de scriture poetiche in lenghe furlane, dulà che al rivendiche il dirit di scrivi par furlan. Il Sîscent al è il secul des academiis e dal baroc. A Udin al opere in particolâr il grup di poetis de Briade Udinese. Amôr e scherç a son i lôr temis plui frecuentâts, cuntune tindince a favorî la abilitât tecniche e il zûc di metaforis sorprendentis. Tai agns a componaran passe 200 poesiis. A Spilimberc, invezit, si faseve cognossi la opare di Eusebi Stele. I componiments di Stele, cuasi 300 poesiis, a presentin une varietât grande di argoments, che a van de laude al scherç, cuntune preference pe conte licenziose, e a mostrin un inzen versatil e une mancjance di prejudizis che no si jere mai viodude prime. Il Sîscent al è di sigûr dominât de figure di Ermes di Colorêt, un poete cussì amât dai siei contemporanis di meretâ une circolazion manuscrite e une fortune critiche che no veve mai vût il compagn te leterature in lenghe furlane. Nassût tal cjistiel di Colorêt di Montalban di une famee nobile, Colorêt al passe i agns de sô prime zoventût tant che cortesan e uficiâl dal esercit, par po ritirâsi te sô residence a Guriç dongje Codroip, dulà che al scrîf composizions poetichis pai amîs e pe amade Polimie. Considerât il pari de leterature furlane, il Colorêt al è autôr di grande fuarce espressive e ispirazion. La trasmission dai scrits e l'ûs di un furlan che si svicine a chê che cumò e ven clamade coinè a contribuissin a fissâ lis carateristichis dal furlan leterari che, tacant di Colorêt, si stabilìs su formis centrâls. Tra Sîs e Sietcent si fasin sintî cuntun gnûf vigôr ancje lis varietâts margjinâls. A imponisi su dutis e je la aree gurizane cun Zuan Marie Marussich, Zuan Josef Bosiz e Marzi di Strassolt. Bosiz, in particolâr, al è autôr di traduzions dal antîc poete Virgjili. Il poete par ecelence dal Votcent al è Pieri Çorut, origjinari di Lonzan, tal Friûl orientâl. Buine part de sô produzion e je publicade sui siei strolics, ven a stâi almanacs che a stavin intune sachete. La sô poesie, dispès facile e puartade al comic, e pant dut câs une vene poetiche inesauribile e vivarose. Ta dut il Votcent, il Friûl al svante une bondance di tescj e di autôrs in lenghe furlane. In particolâr, intai lunaris stampâts te aree gurizane si sperimente ancje une prose adate ae comunicazion. Un lessic curât e siôr di peraulis al segne il debut te leterature furlane de prime vôs feminine cognossude, Catarine Percude di San Lurinç di Solescjan. Lis prosis de Percude a otegnin risultâts stilistics une vore alts. La sô scriture e je espressive, cualchi volte sute, ma simpri aderente al argoment de narazion. Sedi Çorut che la Percude a scrivin in coinè.